skeletons speak with such a screech. You'll shake and shudder in surprise when you hear these zombies shriek. Spooky, scary skeletons and shivers down your spine. Shrieking skulls will shock your soul and seal your doom tonight. Spooky, scary skeletons. Šta ima raja? Dobrodošli u novi video kod Pinkija. Neki put nas čujete kako snimamo za Engleze, neki put za vas, vidjet ćemo gdje ima više para, pa se dogovorimo. Sad smo u Harlemu, ili ti neki srpski geto. Balkan Edition. Idemo lagano. Evo to se ispalo, bolje nam dodaju pomoćni točkići. Idemo, ajde, AJ, mali ga kan. Oj. Možda sam malo agresivan, ali majku je. Oho. Idemo lagano. Kola, da se malo vozimo, ajde idemo, da loka, idemo, ćao prikane, nema, welcome to Balkan. Možda niste sam proputom nisam polazilo, idemo, življavanje, Macho Man Style, GTA San Andreas, Balkan Edition, Harlem. Lagano. Policija me juri. Lagano. Idemo u Lambo, treba neki Lamborghini. Mira, pusti se, pa to, ništa. Ajde. Ajde, mršna. Mene stavim slušati. Bože, kakvi paci. Idemo, gazimo, muri, sve, acab. Pinki, izvijem da lagano. Nadam se, ako me već podržavate, da bi mogli malo da komentirate tamo, da čujemo šta mislite, kakve sadržaje da snimamo, da znamo kako nas publika prati, šta želite da vidite i da li smo zabavni, neki like, sub, koment, trudite se, mali početci ka velikom kraju. Idemo dalje, ajmo gađi sve. Mamu ti, jel? Lagano, mene si našao mamicu. Idemo malo policijski kočijam. Ne. AJ, brate! Bežemo malo, on foot by foot, što bi rekli. Gde ćeš? Idemo pravimo. Ti će ideš policiji dok radi njihov posao. Da! Kam tu papa? Ćemo to ne treba, to može. Dođu vam. Idemo. Ajde dođu.
ajde, aj sad, ajde, idemo, police brutality. Ujemo te specijalci. Morija i orija, sve snage. Da, vemo, waste. I draga dečice, idemo ponovo smo u nekim okušajima. Samo sad će da se igramo malo American Snipera. Trpa mi, da mi zaporaka. Pravi požar, gasi požar. Umanje. Vidi, možda gasiš požar. Ejde, rukuj. Umano već. Oh shit, oh damn. What happened here, man? Moramo da iskoristimo se. Ja poskidam sad. Specijalci pa ćemo